Tonight on the program, we find out why tragic cases of small children found dead after being locked in cars occur too often. We also talk to a Thai female photographer about unleashing her creativity in her projects. And a special photo exhibition reflecting waste management problems in megacities around the world. สวัสดีค่ะ I'm Nad Bunaga. Welcome to This Week with Thai PBS World. The tragic death of a 7-year-old schoolgirl became a huge story in Thailand. It has sparked outrage, particularly among parents who are now questioning a lack of responsibility by teachers in taking care of young children. A 7-year-old schoolgirl was found dead in a school van in the afternoon of August 31st in Chonburi province after being locked in the vehicle for almost the entire day. What is even more shocking for the girl's parents was that 3 teachers were initially reluctant to tell her about her daughter's death, but asked them whether the girl had any underlying diseases instead. After learning of their daughter's death, they vowed to pursue the case against those responsible. The incident has sparked anger among Thais as they believe that such tragedies should never strike these innocent children as a result of an adult's negligence or ignorance. Thailand's Education Minister Trinut Tiantong has made clear that she will not accept any excuses from the teacher or the driver. Unfortunately, this is not the first time. In the past 6 years, over 120 cases of small children being locked in cars have been reported in Thailand. According to statistics compiled by the Disease Control Department from 2014 to 2020, 6 small children have died out of 129 cases that were reported. Of those 6 deaths, 5 died in school buses and 1 died in a teacher's car. All have fallen asleep in the locked vehicles, which had been left in uncovered car parks for more than 6 hours. As to why such tragic deaths occur so frequently, especially on Thai school buses, Associate Professor Dr. Adisak Phalitphol-Karnpim, the director of the National Institute for Child and Family Development, explains that the biggest weakness are the lax regulations covering school buses, leading to negligence by teachers and drivers. He also said that teachers or drivers forgetting some of their students is unacceptable, considering that up to 2 school teachers are assigned to each school bus. มันจะเห็นได้ว่าเราใช้คำว่าลืมแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการปฏิบัติงานที่หลับหลวมเพราะว่าผู้ขับไปรับเด็กตามบ้านนะฮะรถตู้คันนึงมีเด็กอยู่10สูงสุดก็ไม่เกิน15คนถูกมั้ยเขาไปขับรถเรียงตามบ้านอยู่แล้วเขามีตารางอยู่แล้วว่าเขาจะขับรถไปบ้านไหนก่อนบ้านไหนหลังแล้วก็รับเด็กขึ้นมาเขาจะรู้ด้วยซ้ำไปว่าบ้านนี้วันนี้เด็กป่วยพ่อแม่โทรมาบอกว่าไม่ต้องไปรับนะเพราะนั้นเขารับเด็กมาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะว่ารับมากี่คนตรงกันข้ามกันในขากลับเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่เช็คชื่อคนขึ้นและเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่รู้ว่าคนลงไปแล้วกี่คนเพราะว่าขากลับเขารับเด็กขึ้นมาเพื่อไปส่งตามบ้านเขาต้องดูก่อนว่าครบหรือเปล่านะถ้าเด็กขึ้นมาไม่ครบเขาก็ไม่ออกรถอยู่แล้วนะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่นับเด็กขากลับนะและเป็นไปไม่ได้พอขับไปถึงบ้านเนี่ยนะมันจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยว่าวันนี้ลืมส่งบ้านนี้ขับจนครบทุกบ้าน15บ้านลืมไป2บ้านอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะเขาขับตามตารางแล้วก็จะส่งทีละคนถึงบ้านทุกคน With schools teaching survival skills to children, such as sounding a car horn and how to unlock a car, Dr. Adisak believes that those are essential and important. However, what really needs to be fixed as a priority is the service mindset of those operating school buses, as well as the regulations, which are still weak. ตัวประกอบตัวอื่นก็มีหลายตัวนะที่เอามาช่วยได้แต่เป็นตัวสำรองนะเป็นตัวประกอบเฉยๆนะตราบใดที่จิตวิญญาณของผู้ให้บริการการกำกับผู้ให้บริการเนี่ยอ่อนแอนะไอ้ตัวอื่นจะไม่ช่วยเลยนะพอเราพูดถึงการสอนเด็กอันนี้ก็เป็นตัวประกอบตัวหนึ่งดังนั้นสอนได้นะสอนเด็กบีบแต่สอนเด็กเปิดประตูรถจากข้างในสอนได้ดีนะสร้างทักษะการดูแลตนเองของเด็กแต่เวลามาคิดว่าจะป้องกันเรื่องนี้อย่างไรไม่ให้เกิดซ้ำเรื่องนี้
เอาไปไว้สุดท้ายเลยนะทำเรื่องจิตวิญญาณผู้ขับขี่และเครื่องมือที่จะช่วยกำกับผู้ขับขี่และผู้กำกับทั้งหลายที่อ่อนแอทั้งหลายทำตรงนี้ก่อน Even though we've been talking about teaching survival skills to children, let's find out how well aware these children are about this issue. For this, we asked them this question: what are they going to do if they happen to be stuck inside a school bus? Whether it's done as an accident or intentionally while you run a fast errand, leaving a child in a parked car is never safe. If it's on purpose, stop it. If, however, it's accidental, educating your children is very important. Let's see how children are being taught to survive if they get locked inside a parked vehicle. ลูกนั่งรถโรงเรียนหรือเปล่าคะ นั่งค่ะ แล้วถ้าลูกถูกลืมไว้ในรถนะคะแล้วรถมันล็อกทำไงคะ เคาะกระจกค่ะ แล้วถ้าไม่เคาะกระจกแล้วเคาะกระจกมันเจ็บร้องทำไงคะ บีบแต่จนกว่าจะมีคนมาช่วยค่ะ อันนี้ใครสอนคะ คุณครูค่ะ คุณครูสอนตอนลูกกี่ขวบคะ 5 ขวบค่ะ แล้วลูกเคยเจอเหตุการณ์ว่าถูกลืมไว้ในรถบ้างไหมคะ ไม่เคยค่ะ ถ้าพี่เอ็มติดอยู่ในรถตู้แล้วรถตู้มันล็อกอะพี่เอ็มอยู่คนเดียวทำไง ต้องไปข้างหน้าแล้วก็เพื่อกดปีนแล้วก็กดล็อกให้มันเป็นสีแดง อันนี้ใครสอน ๆ ดูใน YouTube อ๋อ YouTube บอกเหรอ แล้ว YouTube บอกกี่วิธีทำ บ บ้า อก ง 3 วิธี วิธีต่อมาทำยังไง แล้วก็ทุบกระจก แล้วต้องทุบแรงไหมอะ แรง แรงเลยเหรอทำไมต้องทุบกระจกด้วย มันจะได้ออก หนูนั่งรถตู้โรงเรียนค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งค่ะ ลูกถูกลืมไว้ในรถตู้อะค่ะ ลูกต้องทำยังไงคะ ไปกดแต่ข้างหน้า กดแต่เพื่ออะไรคะ เพื่อให้คนมาช่วย แล้วต้องกดนานแค่ไหนคะ นานแค่แป๊บเดียว ถ้านักเรียนติดอยู่ในรถตู้ อยู่คนเดียวในรถตู้แล้วรถตู้มันล็อกนักเรียนต้องทำยังไงครับ เป็นประตูหน้าหรือปิดแต่ As scary as it sounds, keep in mind that children should never be left alone in or around parked vehicles. Please resist the temptation to leave your child in a car even for a few minutes, and always check the back seat before getting out of your car so your child won't be forgotten. Kittipat Sukhtit reporting for Thai PBS World. Since the tragic case came into light, many kindergarten schools have been teaching their students how to help themselves in difficult situations. Thai PBS World recently visited a school where they actually trained the kindergarten students to survive from being left inside locked school buses. Let's take a look. From time to time, we hear a story about a small child being left in a school van. The most recent tragic case is that of a grade 2 student left in a hot, locked school van, which was parked inside the school compound for 8 hours. She was found dead of severe heat stroke, which is a common cause of death in such incidents. So, how can children get left in a school van? What happens in most cases is that they fall asleep, and the driver or their assistant don't realize it. Thai PBS World asked the school van operator how she ensures that no children are left in her vehicles. อันดับแรกคือป้าจะต้องรู้ยอดอย่างเช้ามีกี่คนแล้วไม่มากี่คนป้าจะมากระทบยอดมากี่คนบวกกันได้ตามที่ยอดเต็มเสร็จแล้วเวลาเด็กลงป้าก็จะขึ้นไปดูด้วยแล้วก็ถามเด็กด้วยแล้วแต่การจราจรจะถามเด็กคนสุดท้ายเพราะป้ารู้ว่าใครจะลงสุดท้ายป้าก็จะถามว่าเด็กหมดหรือยังเขาก็จะบอกว่าไม่มีแล้วแล้วมันมีบางคนหลับเด็กก็จะเรียกให้เด็กก็จะบอกว่าป้าจินเด็กคนนี้หลับงั้นเรียกด้วยอันนั้นก็คือมั่นใจตรงนั้นซ้อมอีกครั้งหนึ่งเราทำไมคะตั้งสติตั้งสติ Many schools have also begun to teach small children on how to survive if they are locked in a vehicle.
Petrawood Vitya School in Bangkok is one of these. Every semester, students will be trained to deal with such incidents. First of all, we give them a knowledge in the class how to protect themselves if they stuck in the van or in school bus. And after that, we training them by let them practice to hang a car or go in front the bus to shouting to call someone or to show themselves. And which class have been trained? We train from kindergarten and all students lower than 10 years. Human organs begin to shut down when the body temperature reaches 40 degrees Celsius, and a child can die when it reaches 41.6 degrees Celsius. Temperature inside the parked car under the hot sun can rise to that level very quickly. These incidents are, however, preventable, yet Thai children are being left in cars and died every year. Although the safety and well-being of young children are a direct responsibility of parents and teachers, it is also important to make children aware of what might happen and what they can do to help prevent it. ป้าก็จะพูดแบบเล่นๆเนาะแล้วแบบอ้าวช่วยๆกันทำมาหากินหน่อยให้ดูเนาะให้ดูเด็กดูเพื่อนดูน้องด้วยมีใครหลับไหมมีใครยังไงให้คุยกันอยู่บนรถให้รักกันนะอยู่โรงเรียนเดียวกันป้าก็จะสอนเงี้ยแล้วเขาก็จะดูป้าคนนี้หลับเรียกไม่ตื่นป้าเรียกเองนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก These two kindergarten pupils normally ride in the school van every day. We asked them about what they've just practiced. What would you do if you live in a van or a car? I beep the horn. And any other thing you should do? I will knock the window. โอเค น้องอูโน่ครับ ถ้าติดอยู่ในรถตู้น้องอูโน่ทำไงคะ ตั้งสติแล้วไปที่พวงมาลัยคนขับรถแล้วบีบแต่ดังๆครับ แล้วต้องบีบนานแค่ไหนเอ่ยคิดว่า นานจนกว่าคนจะมาช่วยครับ And teaching these survival skills are very important. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup. The Disease Control Department has reported Thailand's 8th confirmed case of monkeypox in a 23-year-old Thai man who recently returned home from Qatar. According to the department's Director General, Dr. Opat Kankawinpong, the man had developed a fever, headache, rashes, and then blisters on his body before he arrived in Bangkok on Tuesday. The Constitutional Court has scheduled the issuance of a ruling on suspended Prime Minister Prayut Chan-o-cha's 8-year term in office on September 30th at 3 p.m. The court said there is sufficient evidence for them to reach a decision on the issue in question, which only concerns an issue of legality. The draft Cannabis Hemp bill, which has already passed its first reading in the House of Representatives, was dealt a major setback on Wednesday as it was withdrawn from the House agenda by a majority vote. The bill was supposed to be deliberated by the House in its second reading, but Democrat and opposition MPs from the Pheu Thai and Move Forward parties voiced opposition to the bill, which they claim has been extensively altered during the scrutiny process after the first reading of the original version. The Bangkok Metropolitan Administration has declared Lat Krabang District a flood disaster zone, so provision of assistance can be expedited to relieve the hardships of some 20,000 residents in 10,300 households, which have been suffering from heavy flooding for over a week. Bangkok has been lashed with heavy rain over the past 2 weeks, with an average of 100 millimeters of falling every day, resulting in flooding in several areas. Now moving on to the ambassador, where Tulip Nasupoplau talked to the Thai ambassador to Malaysia as he talks about the bilateral relations between the two countries. พอเราอยู่มานานๆเนี่ยเราเริ่มเข้าใจโลกว่า
บางทีชีวิตเราเนี่ยเราไม่ใช่คนกำหนดนะครับเราไม่ใช่คนกำหนดเราเหมือนถูกกำหนดนะฮะจริงๆผมเรียนรัฐศาสตร์ปกครอง His Excellency Chainarong Kiratiyutwong has been working in diplomacy with the Foreign Affairs Ministry for 35 years. He was appointed to the position in Kuala Lumpur in January 2021. Now he is in the last few weeks as a Foreign Affairs civil servant. Growing up, he had never intended to work in foreign affairs. He set his eyes on governance. During his school years, he often spent his summer volunteering at rural development camps. ชอบมากฮะยิ่งสมัยก่อนเป็นค่ายที่เป็นพื้นที่สีแดงคอมมิวนิสต์เต็มตัวเนี่ยนะฮะเราไปใช้เวลาอยู่กับเขาสัปดาห์2 สัปดาห์เนี่ยเราเรียนรู้สังคมเยอะมากนะฮะ The turning point was when he was studying for his master's degree in the U.S. He took a summer course in Washington, D.C. and met with then Thai ambassador, His Excellency Asa Sarasin. The embassy was hiring, but to work for a Thai embassy, he had to fly back to Bangkok to take an exam, which he didn't have any plan to do. He told the ambassador he didn't think he would take the test. Like Chainarong said, that it is as if life is already destined. His family asked him to fly back home for some legal paperwork. It was perfect timing with the exam schedule in Thailand. So he finally applied for the job. He ended up starting his service in the Foreign Affairs Ministry even before he submitted his final paper for his master's degree. The ambassador said that working at the Foreign Affairs Ministry, you have to be able to adjust easily to every type of work and learn fast, because sometimes the environment or the work conditions change drastically, so you have to be prepared. ถ้าจะทำงานการทูตเนี่ยต้องเป็นนักผจญภัยนิดหนึ่งและ2ต้องพร้อมจะเปลี่ยนแปลงรับกับสภาพใหม่ๆได้ตลอดเวลาเราไม่สามารถจะเลือกนายเลือกลูกน้องเลือกเพื่อนร่วมงานได้เลยแม้กระทั่งเลือกประเภทของงานด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าทุกช่วงที่เราเติบโตขึ้นมาเนี่ยงานในกระทรวงต่างประเทศมีความหลากหลายไม่ใช่งานเฉพาะรายงานการเมืองติดตามด้านเศรษฐกิจนะฮะมันมีงานพิธีการทูตงานเกี่ยวกับเดี๋ยวนี้ยิ่งสำคัญเรื่อง Public Diplomacy งานเกี่ยวกับสื่อมวลชนงานเชิงบริหารนะครับแล้วก็งานในกรอบทั้งภูภาคีด้วยแล้วก็งานของทางด้านภูมิภาคทั้งอาเซียนนะรวมทั้งงานบริการเป็นรูปแบบอย่างงานกงสุล In normal circumstances, social functions such as National Day celebrations are where diplomats get to know people in society. During COVID, however, everything was shut. The government did not allow any gatherings. This is a challenge every embassy around the world had to face during the pandemic. The Thai embassy in Kuala Lumpur has not been holding many activities either. Most of the work during early days of the pandemic involved sending Thai people back home. ก็เป็นช่วงที่โควิดกำลังแรงในมาเลเซียแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้คือเป็นครั้งแรกเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ทำงานได้ค่อนข้างยากมากเพราะว่าปกติเนี่ยท่านทูตเมื่อมาถึงเนี่ยก็จะไปเยี่ยมคำนับเยี่ยมคารวะผู้คนทำความรู้จักแต่ที่มาเลเซียขณะนั้นเนี่ยเขาห้ามการเดินทางแม้กระทั่งข้ามรัฐก็ไม่ได้นะฮะงั้นการเดินทางไปเนี่ยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ก็จะไม่รับการเข้าไปเยี่ยมคารวะเนื่องจากว่ากลัวจะติดโควิดกัน The ambassador said that the Thai government places a priority on the relationship with neighboring countries. The ministry will not usually appoint first-time ambassadors to these countries. They will select experienced diplomats for the post. This principle is appropriate, Chainarong said. Relationships with the neighbors are usually very complex and multidimensional. Highly experienced diplomats are better and able to see the overall picture, to better understand the issues, and will be able to work better. Talking about the charm of Malaysia, the ambassador said the people of Malaysia are nice and friendly, similar to Thailand. They are ready to help and cooperate. Describing himself as a nature lover, he often takes a morning run up the hill. Another charm of Malaysia, in his view, is how close nature is to the city and how rich it is. The ambassador said Malaysia is also a very diverse country with a multicultural society and indigenous people, including one with a culture very similar to that of Thailand. ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของเขาเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่า
ที่นี่นอกจากเรามี3เชื้อชาติหลักก็คือมาเลย์จีนอินเดียแล้วเนี่ยเรายังมีเรียกโอลังอัสลีคือคนพื้นเมืองอีกทั้งในซาบาสารวัตรนะฮะในจุดอื่นๆเนี่ยนะมีเยอะพอสมควรแล้วก็ยังมีเรียกโอลังเสียมก็คือคนไทยสยามในมาเลย์ประมาณ 7-8 หมื่นคนซึ่งก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมไทยอยู่เวลาไปในมาเลเนี่ยไปในมาเลเซียเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าไปที่ไหนอย่างไรมันก็มีผมว่ามันมีอะไรที่ให้ศึกษาเรียนรู้เยอะมาก Tulip นาคสมภพเปล่า reporting for Thai PBS World And in this episode of Empowering Thai Women, I had a chance to talk to Pataki Taitoren, who describes herself as a creative food and still life photographer. Some of you might be familiar with her acting role in this Thai film called How to Ting or Happy Old Year. She will talk about her passion for creative photography, working in a male-dominant industry, as well as being stereotyped because of her hair.ช่างภาพที่แพลพยายามจะเป็นคือช่างภาพที่แบบพยายามจะใส่ความเป็นเราเข้าไปในงานมากกว่ามันก็เลยสนุกที่เราได้ใส่อินพุตของตัวเองอะเข้าไปในงานด้วยอะไรเงี้ยแพลว่านั่นก็คือเสน่ห์ที่เหมือนแบบแอบแฝงความเป็นเราเข้าไปในรูปPataki Taitoren is one of a few Thai female photographers in the industry. แจกันอันเนี้ยก็น่ารัก Pata is also known for her acting role in a Thai film Happy Old Year back in 2019. Describing herself as a creative food and still life photographer, Pata discovered her own style while studying in New York when she was working on her final project. เราก็ศึกษาไปศึกษามาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีคอนฟลิกต์กับอาหารว่ะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวว่าแบบเราครอบครัวมีปัญหากันทุกครั้งที่มีปัญหาจะเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารเสมอเป็น10 ปีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอาหารสำหรับเรามันไม่ใช่แค่อาหารอ่ะมันเป็นเมมโมรีมันเป็นพอร์เทรตของพ่อมันเป็นพอร์เทรตของแม่เป็นพอร์เทรตของครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอินมากอินกับอาหารมากเราก็เลยเลือกที่เราจะโฟกัสเป็นแบบ food and still life ไปเลยอะไรเงี้ย Photography is somewhat a male-dominated profession. During Pacha's early years of her career, she felt that she was often being underestimated by her colleagues. The only way for her to prove them wrong was to stay confident and get on with her job. พอเขาเห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีความปรามาสนิดนึงแหละว่าแบบเก่งเปล่ามีความแบบคือไม่ถึงกับดูถูกแต่ว่ามีความแบบไม่เก่งหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ถ้าเราแสดงความเก่งให้เขารู้ว่าเรารู้นะมันก็เขาก็จะเกรงใจเรามากขึ้นเขาก็จะลดอีโก้เขาลงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยWith her almost skinhead hairstyle, which is considered unusual for Thai women, Pata was mistakenly believed to be a tomboy, or that she is heartbroken, has been ordained, or is receiving chemotherapy. Pata actually started shaving her head back when she was in New York, as she couldn't be bothered to waste her time blow-drying her hair. Also, the atmosphere there encourages people to express themselves freely as opposed to Thai culture. ทุกที่ทุกวันไปกินข้าวคนก็มองแบบมองจริงๆอ่ะมองแบบอย่างเงี้ยทุกร้านคือมันโดนหนักมากตอนนี้มันยังพอมีบ้างซึ่งมันแพลว่ามันเริ่มเป็นเทรนด์ประมาณนึงแพลก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มรับได้แต่ว่าสมัยก่อนตอน5 ปีที่แล้วแพลว่าแพลโดนหนักจริงๆอ่ะโดนหนักเลเวลขนาดว่าคนไม่รู้จักก็มาทักอ่ะซึ่งมันแปลกมากกับสังคมไทยที่แบบปกติคนไม่รู้จักกันจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเดินผ่านใครวินมอไซค์รถแท็กซี่หรือแบบ
ป้าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยโดนหมด Nowadays, Pata no longer takes such reactions too personally, as she feels that Thai society is becoming more aware that people should never bully or make fun of others just for being different. เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสำหรับแพรมันเบาไปแล้วเพราะว่าคนก็จะเลิกแล้วไอ้เรื่องแบบเลสเบี้ยนทอมหรือว่าโกนหัวเป็นไรวะอะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ก็ไม่อยากพูดอะไรแล้วเพราะรู้สึกว่าเทรนด์มันกำลังทำให้คนตระหนักแล้วว่าอย่าพูดหรือพูดไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่สนับสนุนเทรนด์นี้ไปด้วยเป็นซัพพอร์เตอร์ถ้าเรื่องงานแพรชอบควอดนี้ก็ต้องพยายามมากๆคือหมายถึงว่ากว่าแพรจะมาถึงจุดนี้แพรก็รู้สึกว่าแพรสุดตัวแล้วอะสุดตัวเหมือนกันนะแพรก็เห็นเด็กรุ่นใหม่อะก็ผู้หญิงเยอะขึ้นหรือแม้กระทั่งคนรุ่นแพรอะที่เป็นผู้หญิงอะก็มีชื่อเสียงมากขึ้นผู้กำกับอะไรเงี้ยผู้หญิงก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆมันหลากหลายดีอะมันสนุกมากกว่าที่จะแบบเห็นแต่ผู้ชายเต็มไปหมดอะไรเงี้ยAnd of course, her work is very creative and quirky indeed. And now let's move on to environmental issues. Waste management remains a big challenge for many cities around the world. To reflect this problem, our reporter Gitipat Tunsukjit will take you to this photo exhibition recently held in Bangkok's Lumpini Park. Wasteland, a documentation of waste management systems in metropolises around the world, is the first public photo exhibition to ever take place in Lumpini Park, Bangkok. It is the result of a Dutch documentary photographer Kadir van Leeuwen's investigation of waste management. Since early 2016, Kadir has been investigating of how of the world's 6 megacities manage or mismanage their waste, and it reveals some remarkable differences. With a sharp increase in the world population and growing economies in various parts of the world, Kadir said that we are producing more waste than ever, and he wants to learn more about where the waste goes. As he investigated 6 cities including Jakarta, Tokyo, Lagos, New York, Sao Paulo, and Amsterdam, Kadir saw a lot of differences in each city. What was very interesting for me was, you see images of the big garbage dumps where people work, and often people consider them to be maybe homeless or in a bad shape. And obviously they are not rich people, but they, what I saw in Jakarta and other cities like Lagos is that they are part of the solution. New York, on the other side, is a big problem because there's no city in the world which produces more waste than New York. Probably Tokyo is the best example of how it can be managed. Among all of his photos, there is one that he considers as his favorite, which was taken in Lagos, Nigeria. This scene looked, it was apocalyptic. There are thousands of people. I was the only white guy there. And then this garbage truck arrived, and it was like if a truck with gold arrived. So the waste is so precious, and what looks very disorganized is actually very organized. Because all the guys you see, one is looking for textile, one is looking for paper, one is looking for plastic. So it's all being sorted out. So what looks like ultimate chaos is actually a very, very organized business. Being a part of Orange Green Day, a project organized by the Embassy of Netherlands in Thailand, which focuses on environmental issues. The Wasteland photo exhibition is planned for display in a public park to be surrounded by nature. To have this in a public space is very important for me. If to have it in a museum or a gallery is nice, but here I think you get a lot of people, kids, who may be asking questions to their parents as well. So, the work I'm doing,
I'm hoping always to reach a large audience, and this might be a perfect space. The exhibition is now open to the public and can be visited free of charge at the Smiling Sun Ground in Lumpini Park until October 25th. Gitipat Chernsukjit, reporting for Thai PBS World. And these photos are definitely very compelling. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:30 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates as well as analyses. Thanks for watching, and we'll see you next week. สวัสดีค่ะ